Munini wa ngavana kauntini ya Meru Mutuma M'Ethingia ni akinyite mamburene ja gukunguira na antu ba mawathe ntere cia Kaguru gicigone gia South Imenti. Ni bariritie mantu mwanya mwanya jaria ugutia antu ba mawathe na kinya ntaira iria ciumbika gutumirwa kwithirwa cikibukiria na kinya kuromba ukiri Meru amwe na kuthirwa kwa ntangurutano iria ikwoneka niuntu ngugi itiritika. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi Kare ni agukari mamburene ja. Ni kiri kiatho gia ntuku ya gukunguira antu baria bari na mawathe, kiria ikuthithiritwe Kaguru gicigo mbunge ya South Imenti, aria gukari na antu ba mawathe kuma kona cionthe cia Meru, na munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia akigwatira kanya ka ngavana Kawira Mwangaza, uria ugukari ethira ari mugeni munene wa gitio gukunguira ntuku iji, na nandi Mutuma ethira akiruguria tugari 70 turia antu babatumaira, na kinya miti ya gwita, into biria bikwejani ni kambuni ya Partners for Care, o amwe na kwithira thirikari ya kaunti ya Meru ikiongera sacco ya PWDs kigina kia milioni 1.2. Na akiaria Mutuma naugite antu baa ni babati kwewa kioto magita jonthe na guntu kunthe, na tugitegera namba yao kuringana na utarani bwa mwanka jwa 2019, aja Meru baria bari na mawathe ni antu 49,841. Leo kama Partners for Care tumewaletea vitu 70, viti 70 tricycles, na tumewasupport na 70 walking sticks za watu ambao wanatembea na mikongojo, 70 walking sticks. Antu uria ba viewer, antu bena mawathe, babatumaira for their personal gain and especially igita ria campaigns. Lakini serikali ya mama, Honorable Bishop Kawira Mwangaza, ka twi committed ku improve maisha ya antu betu baria bena mawathe, yaani na ukuika nkuuga to protect rights cia antu baria bena mawathe. Na kuumania na ndwaa iria ciithirite irio gatigati ka MCAs ba mbunge ya Meru na ngavana, akiaria murungamiri wa ariti ngugi obisini ya ngavana Nchamba Mbithi, na arombete ngwataniro na kinya thiri, wakeja na wirane kiri akari baba, akiuga gutiro bo bakathumbia MCAs kairi, na wakiromba MCAs nabo bakeja kubathumbia. Tutegeni bwone nu ugakondania kairi. Tuthikireni migambone yetu, bwone nu ukambiria ndwaa, bwone ina thina ikuma cia Meru. Ti mma, batwi turiuga twi thirikari ya ngavana wetu, guti muntu ukarungama acambia muntu, guti muntu ukarungama aria mantu jamai ja mutongere kinya uriku. Indi nabo tukuromba ukagita mutongeria, nawe nontu tugukira, eja gututhanga. Ni nteto iria igwati mbaru ni Mutuma, akiuria MCAs na ngavana, na atongeria bangi baria bathuri na kura, beje bacokanirie migambo kenda thiri ikeja Meru, na kinya witi na mbere bukwonekana maturene. Tukare nthi, let us come, sit down and reason together. Tuciurie ina twitite ya Meru. Tugakara ya antu baratere mathuanio, kutuika twinthe tutiku reason, kuntu kwina ndwaa, guti maendeleo, kuntu gutina thiri, guti maendeleo, kuntu gutina wendo, guti maendeleo. Na Meru tutikwenda ya example ya antu bara aritu. Baatwi a Meru tutiriti, we are respected nation. Kuuma Kaguru wandine ya Nkuene gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.